Sidroe calék Abiya ijok péng. Sidroe calék ijok péng, ijok seudeukah. Sijuta ibi. Ipeugah lé calék nyan beumaksud untuk beudipiléh sidroe calék nyan óh watée uroe pemilu. Kiban Abiya péng nyan? Meunyoe sogok teungku hanjeuet. Money politik itu haram. Ha, menjanjikan suara dengan uang itu dosa. Teuma meunyoe ijok keu seudeukah, hana ipeugah sapeue. Beudôh calék geuh na mudah raseuki geubri lé Allah. Ha, geujak geujak jok péng, geubagi-bagi péng keu ureuëng gasien. Hana geupeugah pih neupiléh lôn, nyoe kubi péng keudroe neupiléh lôn. Oh, nyan berarti seudeukah geuh nyan. Ha, pribadi geuh nyan. Nyang bék teungoh teuka hana meunang, geulakée péng pulang gét thon nyang ka u likot. Lheueh bagi jakrong keu ureuëng gampông, dudoe hana meunang, teungoh geuseumayang Jumaat icok pulang jakrong, tahu teuh. Ha, kana itamong lam koran ureuëng nyan. Ha, calék, ha, putôh asa, lheueh partai peue watée nyan. Ha, ilakée jakrong pulang, ituri jakrong sabab ureuëng teuh geujak bak Jumaat, yue thôi jakrong gara-gara hana meunang jih. Hata donya buet, ha. Ha. Mam nyang teukeudi jok seudeukah biasa. Ha, jok seudeukah keu ureuëng, hana ipeugah nyoe, hana ipeugah jih, hai ka ijok lé ureuëng geucok. Ha, leubeh-leubeh pih mumpéng. Ha, tapi meunyoe pakat jak bloe suara nyoe dosa. Luwah that nuraka nyang gulon mantong ureuëng. Ha, bék. Ha, bék roh tanyoe ureuëng nyang peulaku buet nyang hana geugalak lé Allah. Ha, dosa besar itu. Sogok menyogok itu tak boleh. Ha, teuma meunyoe ka geumeujanji, meunyoe ka bi péng keu lôn, nyan ilôn kupiléh kah. Nyan janji dengan maksiat. Tetap, ya, keujok nyan suara, tapi desya nyan. Karena ka geupeubloe droe geuh. Boh padum teuma yum péng nyan. Nah, jok péng meunoe, jok péng meudeh, ya, tanyoe kaya teuingat tanyoe. Peue tajak cok péng bak nyan. Kon leubu meupeureumeun tan lé geutanyoe. Maka sangat-sangat bermasalah dalam banyak-banyak masalah. Masalah nyang kana gohlom selesai, keupeue tajak tamah masalah nyang laén. Nyan.